Tere päevast! Mina olen Allar Veilma. Tänases videotunnis me lahendame 2014. aasta kitsa kursuse riigieksami esimese osa viienda ülesande. Näete, see ülesanne on kaheosaline. Eksponentvõrrandi lahendamine ja logaritmvõrrandi lahendamine. Nüüd selle eksponentvõrrandiga on ju lugu niiviisi, et näete, vasakul pool on arvu 16 aste ja paremal pool on arvu 2 aste. Aga kuna arv 16 on arvu 2 aste, 2 aspes 4, näete, siis saame ju kirjutada niiviisi. 2 aspes 4 ja astmes x minus 3. Ruut juur on aga aste 0,5 ehk 1 kahendik. Nüüd kasutame siin siis astme astendamise valemit. Astme näitajad korrutatakse. Ja paremale poole jääb ikka 2 astmes 0,5. Astme alused on võrdsed, järelikult astendajad peavad ka oma vahel võrdsed olema. Ja edasi läheb juba nüüd lihtsalt, näete, 4x on siis 12,5. Jagame võrduse pooled 4-ga. Nii et 12,5 jagame 4-ga. No, seda võib teha peast, aga võib ka teha loomulikult taskuarvutabil. Ja näete, me saame vastuseks siis 3,125. Nüüd küsimus, kas tuleb kontroll teha või mitte. No, kontroll matemaatiliselt otseselt vajalik nüüd ei ole siin, aga teeme kontrolliselt sellepärast, et veenduda selles, et me oleme kõigesti arvutanud. Nii et 3,125 paneme siis, näete, siin kuu vasakul pool x-i asemele ja teeme selle arvutuse siis ära. Nii et 16 astmel. No, kui me siit nüüd 3,125 võtame 3 ära, siis läheb 0,125, ehk see on ju tegelikult 1 kaheksandik. Nii et kui te seda peast teate, muidugi hea. Ja kui ei tea, siis nüüd ilmselt teate. Nii et näete, see tuleb siis 2 astmes 4 ja astmes 1 kaheksandik ehk 2 astmes 1 kahendik. Ja 2 astmes 1 kahendik ehk 2 astmes 0,5 on ruutjuur 2. Nii et vasak pool ja parem pool ongi, näete, võrdsed. Siin ei ole rohkem midagi jutustada. Ja järelikult meie lahend on siis tõepoolest on õigesti leitud. Logaritmvõrrandiga on nüüd lugu aga teistmoodi. Siin me peaksime tegema siiski lahendi kontrolli, sest logaritmvõrrandi lahendamisel võib juhtuda see paha lugu, et tulevad ka võrlahendid. Aga me teeme see kord hoopis teisiti. Me leiame võrrandi määramispiirkonna. Ehk need x-i väärtused, mis üldse võivadki sobida. Vaadake, logaritmere peab olema positiivne arv. Järelikult esimesest liikmest saame, et x on suurem miinus 8. 2 miinus x peab olema positiivne. Nüüd, kui te selle võrratus ära lahendate, saate, et x peab olema 2 väiksem. Ja vaat need kaks tingimus peavad olema nüüd täidetud üheaegselt. Ehk siis see võrrandi lahend saab olla ainult vahemikus. Miinus 8 kuni 2. Ja nüüd hakkame seda võrrandit siis lahendama, näete, logaritmide summa, see teiseneb korrutiseks. Nii, ja paremal pool on logaritme eesarv 2, selle me viime, näete, siia 2 miinus x siis astmeks. Nii et logaritmide omadused peavad olema siin siis üsna hästi selged, nii et 2 miinus x ruudus, näete, see logaritme eesarv 2. Nüüd on meil vasakul ja paremal pool logaritm 2. Järelikult logaritmide järel olevad avaldised peavad oma vahel olema võrdsed. 5 korda x plus 8 on siis 2 miinus x sulgudes ja ruudus. Nii et nüüd me peame lahendama ruutvõrrandi. No siit tuleb ju ruutvõrrand. Vasakul avame sulud. Loomulikult õigesti, eks ole, mingit läpuviga ei tee.
Nii et seda ruutvõrrandi lahendamist ma siin eraldi ei hakka nüüd kommenteerima. Ma toon vasakult liikmed paremale. Mul on nii mugavam teha lihtsalt ja ma soovitan teile ka niimoodi. Noh, ja mõtteliselt vahetasime võrduse pooled siis päris lõpus. Nii. Nii et näete, x-i ruut miinus 9x-i miinus 36 on 0. Lahendame selle nüüd taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga, ehk siis nii nagu kiputakse ütlema selle lühikese valemiga. Kes nüüd selle valemiga lahendada ei taha, loomulikult võib lahendada ka siis üldise ruutvõrrandi lahendi valemiga, ega see keelatud ei ole, aga aja kokku ja mõttes oleks ju otstarbekam siiski kasutada seda taandatud ruutvõrrandi lahendi valemit 56,25 ja ruut juurdab 7,5. Me saame nüüd kaks lahendit siit, õigemini lahendi kandidaati, need pole veel lahendid midagi siin, meil pole ju kontrolli teinud. Ja nüüd 4,5 lahutame ära siis 7,5. Saime kaks lahendi kandidaati, 12 ja miinus 3. Ja nüüd vaatame, 12 on miinus 8 suurem, aga ta ei ole ju kahest väiksem, nii et ta ei tohiks nagu sobida. Ta ei kuulu määramispiirkonda. Miinus 3. Miinus 3 on miinus 8 suurem ja kahest väiksem. Nii et igal juhul on meil selge, et see 12 ei sobi, aga miinus 3 peaks nagu sobima. No, teeme selle kontrollinuga kirjalikult läbi, et vaatame, mis juhtub. Kui x on võrdne 12, siis vaadake vasaku poole väärtust saab arvutada, aga parema poolega läheb pahasti. Parema poole väärtust arvutada ei saa. Nii et, no eksami töös ärge nüüd PP kirjutage, siis kirjutage ikka siis parem pool välja. Nii et võõrlahend, miinus 12 on võõrlahend, et sellega ei ole midagi peale hakata. Ja nüüd kui miinus 3, siis võiks sellega ka kontrolli teha, aga me seda enam ei tee, sest arv kuulus meil määramispiirkonda. Nii et vastuseks võime siis kirjutada, peaks kirjutama miinus 3 ikka, jah, nii et miinus kippus ära kaduma vahepeal. Ja sellega oleme oma ülesande lahendamisega lõpetanud, nii et kohtume juba siis järgmistes videotundides. Seniks aga head tuju teile ja olge ikka siis lõbusad!